Governu nafatin fó tratamentu dignu ba eis-titulár sira, maski la hetan ona pensaun mensál vitalísia no subsídiu regalias ne'ebé antes ne'e sira hetan. Iha promulgasaun lei ne'ebé revoga pensaun mensál vitalísia ba eis-deputadu, eis-membru governu no eis-titulár órgaun soberania nian, segunda ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta rekomenda ba governu atu implementa lei ho respeitu no dignu ba benefisiáriu sira, liuliu ba eis-titulár sira. Nune'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika tersa ne'e, Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, sei fó nafatin tratamentu ne'ebé dignu ba eis-titulár sira ho forma ne'ebé governu sei haree. Com certeza, ita mai husi ohin, ita bele hamriik hamutuk iha ne'e tanba liuhusi prosesu ida. Tanba ne'e mak ita tenke pondera fuan. Ita tenke tratamentu ida dignu ba ita-ninia eis-titulár sira. Ha'u membru governu la iha problema. Tanba ita-boot sira hatene muito bem, ita liuhusi faze ida ke naruk, ohin ita-boot nia liafuan fuan ne'e, ita-nia prezidente temi. Aplika lei, ao mesmo tempo ita tenke halo buat sira-ne'e ho sirkunstánsias lubuk oan ida ke ita tenke haree. Se sira la goza eis-titulares, entaun sira presiza iha fatin ida ke dignu ba sira. Forma halo nu'usá ne'e governu sei haree ida-ne'e. Portantu ita tenke haree buat sira-ne'e hotu, tratamentu ida ba ita-ninia eis-kombatente sira ne'ebé kontribui, dedika eskluzivamente ba iha prosesu luta. Ita hotu-hotu hola parte iha prosesu ne'e. Maibé ema dirije ita. Enkuantu hafoin Xefe Estadu promulga lei ne'ebé revoga hodi halakon pensaun mensál vitalísia, iha segunda ne'e eis-titulár balun ne'ebé durante ne'e hela iha rezidénsia Estadu iha Farol, hahú hamamuk ona fatin hodi entrega ba governu. Maibé eis-titulár balun seidauk sai no kontinua hela nafatin iha rezidénsia ne'e, tanba la iha rezidénsia privada. Enkuantu Ministru Justisa mós relata ona katak eis-titulár sira sei bele hela nafatin iha rezidénsia ne'ebé sira hela durante ne'e, maibé tenke arrenda, kustu konforme Servisu Nasionál Kadastrais nian. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.